Botas 100% hechas en México. Vamos a probarlas y pues a simple vista, amigos, se ven súper resistentes, ¿eh? Desde el talón, tobillo, aquí el frente, la suela antiderrapante. Pero quiero que vean algo, o sea, esta bota te sirve para salir, para trabajar, para andar en moto. Es una bota muy casual, se ve cómoda. Vamos a estrenarlas y vean qué detalle, qué detalle. Estrenar las botas gracias a mi amigo Matt. Entren a la página de Bravía, vean sus catálogos y también hay para dama. Unas botas, la verdad me quedé sorprendido. Ferrari Rodar, amigo Mark, somos Bravía.